Tiang pelungguh sami kan siap-siap, tiang pelungguh sami siap eleq mati. Timaq perangen-rangen dengan atu bali wong perangen sekendiq perangen julu atu mati. Sebali-bali ti. Iye aran jangkrik. Iye aran jangkrik, papan tekelitik ngering, tekelitik malik kan. Iye aran jangkrik. Kade tobat, tobat nasuhe. Kade kah tulakan, kadue kade tak kendiq angenan, katelu kade sekendiq perangen tak seno tobat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum, alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sanetan pangiring, pangiring sampun biase tiang pelungguh sami. Yang ngiring berhadiah Fatihah tipaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan hadiah tiang pelungguh sami ican aru bantuan syafaat akhirat. Al-Fatihah. إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وجداتنا ولمشايخنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ومن قاف إلى قاف ولد آدم إلى يوم القيامة. الفاتحة. Amin. Mudah-mudahan tepelihara insyaallah taala, lamun program dunia, program akhirat, fitnah dunia, fitnah akhirat. Serta tiang pelungguh sami mudah-mudahan sehat walafiat insyaallah taala. Panjang umur, tetap iman, Islam, tauhid, makrifat, kican rezeki halal malik barakah. Al-Fatihah. Mami bini, mami laki yang sampun ninggal maupun leman ninggal, yang sampun ninggal, mudah-mudahan tekican insyaallah taala solah taon dalam kubur, senentan manjodoh ke dalam akhirat. Sama sehirup, mudah-mudahan sehat walafiat insyaallah taala, panjang umur, tetap iman, Islam, tauhid, makrifat. Al-Fatihah. Almarhum maghfurillah Tengku Fadil Tahir. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله وأدام النفع بعلومه وإياكم في الدارين، آمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، أما بعد. قال الله تعالى وهو أصدق القائلين: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. Para hadirin jamaah bini maupun jamaah laki, alhamdulillah wa syukurillah. Dalam kesempatan niki atau tempo niki masih tiang kican siq Allah Taala panjang umur, sehat walafiat, serta masih tetap iman Islam, tauhid makrifat, serta masih kican mencunduk atau bedait, dait bulan semakinan niki adalah bulan Rajab. Alhamdulillah wa syukurillah. Mudah-mudahan segala amal tiang pelungguh sami ibadah zahir maupun batin, mudah-mudahan diterima siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, maka manik Allah Ta'ala di dalam Quran, "Wasari'u ila maghfiratin." Bemanik Allah Ta'ala, lantaran leq bulan semakinan niki, tiang pelungguh sami temanikan siq Allah Ta'ala yadian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Rajabun tathhirul badan," manik Rasulullah. Maka leq dalem bulan semakinan niki, mu tiang masih ngada, masih sisa umur tiang pelungguh sami, mu temanikan tiang pelungguh sami leq dalem bulan semakinan niki, temanikan bersihan badan tiang pelungguh sami. Andin araq masih kotor, andin araq teparan masih nejis leq dalem rage, dalem awak tiang pelungguh sami, ya ngiring bersihan mangkin. Laguq tan ngiring bersihan ndeq nape senah sepupur bae. Ie aran bersih zahir, ya bersih siq gincu bae. Ndeq saq maksudan niki adalah leq dalem tiang pelungguh sami penyakit saq beleq tiang pelungguh sami. Penyakit saq berat leq tiang pelungguh sami. Nambe ruen saq perlu leq tiang pelungguh sami. Saat bersihan diri tiang pelungguh sami, terutame leq tiang pelungguh sami, pertame males. Nani penyakit saq berat, penyakit sulit, diniq nyedi siq aiq, diniq nyedi siq tanah. Males, abot, lali tiang pelungguh sami. Nani saq teparan aran nejis, satu teparan aran maknawiyah, saq ndeq tecingak, saq ndeq teperiksa siq dengan lain terkecuali periksakan diri tiang pelungguh sami. Ruen penyakit, demen araq dengan sembahyang, abot tiang pelungguh sami, mun regaan bae. Bare juluq nani saq araq waktu. Beregah. Cingak dengan ngaji, abot tiang pelungguh sami, adeq ni masih sehat, jadi lewat semua. Tetep beregah tiang pelungguh sami. Nani penyakit tiang pelungguh sami, penyakit saq berat leq nyedi leq tiang pelungguh sami. Penyakit saq abot, lupaq, males, lali, ndeq mani ni telang tiang pelungguh sami. Mudah-mudahan saq telang abot, demen dengan bang tiang pelungguh sami nyerah. Muq manik Rasulullah. Araq sopoq sahabat leq betaken leq Rasulullah, "Ayyul amal ya Rasulullah?" Nunesan pegawean saq paling solah, paling mulie, paling afdal, kerian ya Rasulullah? Bejawab Rasulullah, "Ayyul amal al mubadaratu bis salat." Ndeq araq paling bagus kerian atau gaweq tiang pelungguh sami, sembahyang awal waktu, ye paling solah. Waalaikumsalam. Lantaran kembe paling solah sembahyang awal waktu, lantaran leq dalem sembahyang dalem waktu seno teturunan siq Allah Taala. Pertame, riden Allah Taala. Kedue, magfirah Allah Taala, pengampunan Allah Taala. Katelu rahmat Allah Taala atau kasih sayang Allah Taala, ie teturunan dimin awan waktu. Ie kan saq paling bagus sekerian tiang pelungguh sami adalah awal waktu. Ie paling solah, ie paling bagus, ie paling afdal, ie gawe atau ie kerian tiang pelungguh sami. Mudah-mudahan setelah leq penyakit tiang pelungguh sami, abot, lali, lupaq, males tiang pelungguh sami. Nah, make selame naraq penyakit saniki leq dalem leq ragen tiang pelungguh sami, tetep berase abot, tetep lali, tetep berase lupaq tiang pelungguh sami. Lantaran lupaq leq kewajiban kuliq jok Allah Subhanahu. Nah, jari ape oat lamun saq ndeq lali atau abot? Nah, terutame kade teinget mati. Ie oatan. Lantaran manik Rasulullah, "Zikrul maut." Enget-enget tiang pelungguh sami ojok mati. Lantaran tiang pelungguh sami enget jok mati, fa innahu yumahhisaz dzunub. Ie jalan yaq tekurangi, ie jalan tepesolah ragen tiang pelungguh sami lantaran saq enget mati tiang pelungguh sami. Laguq tiang pelungguh sami lupaq ndeq bani enget mati. Lantaran kembe, kadi bani enget mati tiang pelungguh sami, araq dunie penoq leq ate. Enget sebie, enget acan, enget ragin, enget sie dalem ati, nah mati serau jaoq, nah ndeq bani. Nah, lantaran tebel dunie dalem atin tiang pelungguh, mun sai rapet lamun wah tebel dunie, napsu dateng, hawe dateng, setan dateng, lamun wah tebel dunie dalem. Manik Allah Taala dalem Quran, "Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada." Fi qulubihim, au kade menget, kade gitaq diriq, manik Allah Taala. Leq dalem aten tie maradun, wah pire-pire penyakit tekoloq aja. Pire-pire penyakit dalem aten. Nah, make leq penyakit saq ndowean atau saq bedowe tiang pelungguh sami, kurang tat awasi, kurang tat rungu, kurang tat bersihan tiang pelungguh sami, fazadahumullahu marada, akan ditambah, akan teromboq penyakit siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muq lamun wah tebel penyakit dalem ati seno, walahum azabun alim, semakin beromboq, semakin bertambah penyakit tiang pelungguh sami, semakin bertambah abot, semakin bertambah lale, semakin bertambah lupaq tiang pelungguh sami. Lupaq seno karena ape? Karena dosa lueq. Lain dosa saq pengitan, lain dosa saq ndeq pengitan, lantaran lupaq ojok mati tiang pelungguh sami. Para hadirin saq tiang hormati. Nah, make dalem semangkinan niki tiang pelungguh sami tepedait dait bulan Rajab tiang pelungguh sami. Mulai tengah jamaah bini, mudah-mudahan saq pedait bulan Rajab malik. Nggih. Mudah-mudahan sekereng-kereng bedait dait bulan Rajab, bulan mulie, bulan saq paling solahan. Nah, kembe kan ie paling solahan? Leq dalem bulan Rajab saq niki, tebine kirean ibadah tiang pelungguh sami dait bulan saq uiq-uiq. Bulan saq uiq kican siq Allah Taala kelebihan dalem bulan saq ndeqman Rajab sekeq 10. Bau. Nah, lamun bulan saq mangkin bulan Rajab, Tebit siq Allah Taala, periak Allah Taala leq tiang pelungguh sami, mangkin sekeq berbanding 70. Serekaat mangkin pade pahale ndeq dengan sembahyang 70 rekaat mangkin. Kan mudah-mudahan saq tebine kiran terungguh pahala siq Allah Taala dalam bulan semangkinan ni. Nah, ye kan teparan aran Rajab. Rajab wah wah wal asam, bulan saq gedok, bulan saq bute mangkin. Ye paling mulie lantaran kembe? Lantaran bulan Rajab mangkin termasuk bulan haram. Berembe jaq kemerengan manusie kafir, saq girang ngerampok, girang memaling, girang bezine, lamun wah dateng bulan Rajab jaq dinaraq beterasin hormat bulan Rajab. Ite saq menup abet poroq wasari'u ila magfiratin. Aruan tunas ampun, aruan pade tobat, aruan tulak jok Aku, manik Allah Taala. Qabla an tamutu, sendeqman dateng mati. Lamun wah dateng mati, berembe tete tunas ampun, berembe tete tulak jok Allah Taala. Angkaq mudah-mudahan sise umur tiang pelungguh sami kadir lueqan ibadat, dait ndeq lantaran sanget mulie, sanget singgung rahmat Allah Taala leq dalem bulan semangkinan niki, bulan taoq pade ngadaq-ngadaq, taoq pade kerisaq diriq leq dalem kesempatan bulan mulie, bulan solah mangkin. Make kende semakin dateng bulan Rajab, semakin abot. Kali semakin bergiat tiang pelungguh sami, yaq bersihan diriq, yaq pesolah rage, pesolah badan tiang pelungguh sami, wasari'u ila magfiratin, aruan taq pade tunas ampun jok Allah Taala, tulak jok Aku, ae qabla an tamutu, sendeqman dateng mati. Lamun wah dateng mati, ndeq tao lemaq. Ndeq tao ye ndeq ngampun, ndeq tao ye tobat, lemaq lamun dateng sakratil maut. Mauq kali ngape mun wah dateng sakratil maut? Karik ngalaq doa. Idza balagatil hulqum wa antum hina idzin tanzurun. Apabile wah dateng belum atau belum tiang pelungguh sami, nyawe tiang pelungguh sami, wa antum hina idzin tanzurun, tepecingakat siq Allah Taala ape suat gaweq leq bawon dunie, aran wayet maraq keletek teres kebelen wah gaweq kesalahan. Ngut periksa lemaq sakratil maut. Barang ndeq wah terlintas, barang ndeq wah dateng dalam perasaan, lamun toh sakratil maut jaq teperituq siq Allah Taala. Solah mauq maraq kebeleq keletek teres teperituq siq Allah Taala lamun toh sakarat. Ye kan tiang pelungguh sami sekarat, kecengok, kecanger, jok kiri, jok kawan, periksa ruen amal tiang pelungguh sami. Idza balagatil hulqum wa antum hina idzin tanzurun. Lamun wah sampe halqum dait mariq endah nyawe jaq kecengor, kecanger lemaq. Periksa ruen amal solah, periksa ruen amal selengeq, periksa ruen tipaq, apakah solah maupun ndeq, apakah surge kene atau nerake tipaq. Mudah-mudahan selapuq tipaq surge, insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Kade amal ibadah tiang pelungguh sami lamun tuah sakaratil maut. Nah, make mudah-mudahan sise umur mangkin kade lueqan jari ibadah, kendeq saq lueqan kare hari umur tiang pelungguh sami. Muq taoq te ngadaq-ngadaq bulan semangkinan niki, taoq te kadaq barang saq liwat, kade lebihan ruen bulan semangkin dait bulan saq liwat lantaran rahmat Allah Subhanahu wa Taala tebit di dalam bulan semangkinan ni. Ye kan teparan Rajab, ye teparan telu huruf. Ra, Je, Be, mangkin telu huruf. Ape kene Rajab, ra niki? yadullu ala rahmat, tebeng siq Allah Taala dalam bulan saq niki kasih sayang periak Allah Taala dalam bulan semangkin niki. Nambe ruen contoh leq dengan saq tebeng atau kican siq Allah Taala, ande miaq puase bulan semangkin niki telu jelo, tebeng siq Allah Taala semakat puase 900 taun mangkin telu jelo. Rebo, ande tebali Rebo, Rebo, Kemis, Jumat, Sabtu, Lebaran. Semakan puase 900 taun, araq berumur 900 taun. Ndeq naraq. Laguq ndeq kebetenaq jaq. Aku becerite saq kayun silaq, saq ndeq silaq mbe jaq. Sekale kuah matur. Kayun mengamal atau ndeq, kayun senang atau ndeq, lamun ndeq kayun senang ndeq, lamun kayun senang silaq. Nggih, nggih. Ndeq kebetenaq jari niki. Becerite ruen kelebihan, ruen fadilat bulan saq mangkinan niki. Bulan saq mangkin, kullu hasanatin bi asyrati amsaliha. Lantaran lamun bulan saq lain-lain, sekeq 10. Nah, lamun wah Rajab jaq, wa fi Rajabin sab'ina, lamun wah bulan Rajab jaq, satu berbanding 70. Sekali kene la ilaha illallah, pade pahale dengan 70 kali. Sekali subhanallah, pade pahale dengan saq 70 kali. Keserepek umur lemaq dateng. Umur lemaq saq koteq mauq ape? Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Mula mun dateng ajal tiang pelungguh sami, anan bau teregak ape? Aku pada di tanah, gitu. Ding kanggo. Yang pada di semamat, ding kanggo. Harus dateng bale, gitu, ding kanggo. La yastakhiruna sa'atan fid din wa la yastaqdimun, ding kanggo mundur, ding kanggo maju. Lamun ora dateng ajal mubarak, mudah-mudahan tiang pelungguh sami kadi saq beda umur julu, lantaran amal ibadah debat bodoi tiang pelungguh sami, di mana rakyat beye bantel tiang pelungguh sami, mudah-mudahan panjang umur, malik kadi sedoean jari ibadah tiang pelungguh sami. Nah, ni ruen sebahagian leq dalem kelebihan, dalem fadilat leq bulan Rajab tiang pelungguh sami. Taoq taq ngadaq-ngadaq kerisaq diriq serepek. Anu lueq dengan mati ndeq sakit. Uiq betukaq leq montor keler ndeq sakit. Eto sadi ndeq sakit. Ndaraq dengan wah sakit. Mangkin tu, aduh, ni noneq laguq ndeq tao, kadu ke berjanji dait anak tu Fajri yang ngaji ni, maaf, lain kali tao ngiring. Bilang jelo araq bae. Nah, ie ruen siq aran malaekat atau mun wah menggah Allah Taala je, terentoq narakan mataq makin malaekat. Kan begabah. Due, telu, empat, lime. Kullu hasadin wa kullu hasadin syai', manik Rasulullah. Lantaran tiang pelungguh sami bedoe lah wayen tepataq. Lamun wah talet pariaq tintoaq. Lamun tuah umur sekian taun, pasti tepataq tiang pelungguh sami. Timaq tekene ndeq, masih pasti. Tiang pelungguh sami kan siap-siap, tiang pelungguh sami siap eleq mati. Timaq perangen-rangen dengan atu bali perangen sekendiq perangen julu terlalu mati. Sebali-bali ti. Nggih. Siap zikir, baik. Zikir, pacu-pacu, lumbar berjamaah, siap-siap mati. Ye base Rabi'ah bin Khaisam, "Ma ghaba yuntazirahul maut khairun al mautu," base. Dinaraq paling solah yang tunggu siq tiang pelungguh sami se-Islam, paling bagus tunggu mati. Tiang mati selaki mbeh ente taoqan, belum tentu noleh. Oleh kakak, oleh kakak. Ao, ariq lu merariq netu karing pilan lalo oleq. Gua telumpaq pelinggih ya. Din tao oleq biji jari nu araq tu, waduh, telu kali pira tao oleq. Serah diri jok Allah Taala bekiring. Lumbar ngaji, lumbar masjid, pacu-pacu zikir. Enggak tunggu, lain sini umat tunggu aja percuma. Oh, mati mula telang ja. Lamun telang lain cerita dengan mama, lain angan. Nah, nolah ruai kelebihan bulan Rajab. Muq manik Rasulullah, ruai kelebihan leq bulan Rajab niki, "Idza madha sulsul lail awwali Jumat." Apabila demen wah tengah malam, malam Jumat, yajtami'u al-Ka'bah, bekubur malaikat saq araq leq langit, saq araq leq gumi, besopoq to leq Ka'bah tenumpuk selapuqan. Demen malam Jumat, bulan Rajab, ndeq nape nyampal-nyampal. Tekubur siq Allah Taala. Yaq kembe, fanazaru, yaq periksa. Fanazarullah, teperiksa, tecingak siq Allah Taala, tiang pelungguh sami, pasti malaikat to leq Ka'bah leq tecorong. Ndeq telupaq tiang pelungguh sami. Wa yaqulu, bemanik Allah Taala, "Ya malaikati, wahai malaikat," manik Allah Taala, "as'alu ma syi'tum, aneh ape jaq melakuq ape mending, lakuq bejuk aku," nin tekene Allah, tekene malaikat siq Allah Taala di malam Jumat. Fayaqulu, yurin beruni malaikat, "Rabbana hajatana," icanin kaji ya neneq kaji, hajat kaji ya neneq kaji. "Atta anstaghfiru liman shaim min Rajaban," ampunan gamaq dosen panjak ya Allah saq puase bulan Rajab. Ampunan panjak ke Allah Taala saq puase bulan Rajab. Itam tunasan siq malaikat tu leq Ka'bah taoq. Laguq tiang pelungguh sami tunasan nguring tu jamaah. Memparan diri leq tekangan. Tekangan anak siq malaikat di selaki. Mun selaki tebilin, oh, malaikat di bawah tebilin, tejaga am tetep. Tindoq, tedem, tuis, tetunasan, tiap di mika. Tung, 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 sultan leq Ka'bah. Siq malaikat. Tastaghfiru liman shaim Rajabun. Ampunan gamaq dosen panjak ke ya neneq kaji leq dengan saq puase bulan Rajab. Pangkaq ade makayun puase Rebo, Kemis, Jumat, Sabtu, Reba, Reba. Ente ke betenaq lu berat puase. Ente ke betenaq ku cerite aneh, lamun ndeq kuase puase sampunan menggah lalo. Jok sebini, jok selaki, ya. Mun araq kepeng kanak sekolah, ane biase sangu 2.000. 2.000, 3.000, tabe, nah. Dede sampai kikit lalo bulan Rajab niki. Leq antep ben sekediq. Lantaran sekeq berbanding 70. Sebinian biase ben 50, icanin 75. Auq lawuh sing beli tokol, timaq jaq kadu kongkol tebelian sisa kepeng aturin sebini, ndeqne kurang pahale. Tetep pahale senu. Angkaq kendiq berekeng lalo de sebinian. Be, be mangkin julu. Oh, ni jagat, ni jauh ni. Ya, nggih. Sabar, mun ndeq araq. Nah, iye manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, tetunasan siq malaikat jok Allah Ta'ala, ampunan dose-dose dengan saq puase leq bulan Bulan Rajab. Lantaran leq bulan Rajab mempuase telu jelo, pade pahale ndeq dengan 900 taun. Nah, inilah ruen fadilat kelebihan bulan semangkinan ni. Ye kan ra seno bimakna rahmat, Allah Taala bepaice rahmat jok tiang pelungguh sami. Ye aran sembahyang indallah, Allah Taala kan bepaice rahmat ojok panjak. Syukur leq Allah Taala. Alhamdulillah. Saq kedue kelebihan tetekican leq dalem bulan semangkinan ni, niki. Masalah puase, berganti sunat. Ha. Berganti lalen, mangkin dia berganti ibadat pahala dait saq Angkaq pade bulan Rajab mangkin. Bulan Rajab, ane ndeq leq awal berang kerebut tetangga. Mun mangkin tanggal, sila, masih tidak terkurang, insyaallah taala. Yang penting pokok kasih toh. Iya. Ndeq tekurangi, insyaallah subhanahu wa taala. Mula bukan di puase mun sehari doang. Mingke lemaq mun sehari. Terus sembahyang zuhur malik mun sehari. Nah, jari tedem, jari tetep puase mun pirang. Puase jari mun iki. Kali puase, mbe jero pegawean sandi puase, ie tangiri. Mun sehari doang. Demen tepuh, dem taoq ne puase meno. Weh. Sampun, ah. Ya. Upah saq tedem jan mun sehari, seno mun sehari. Sunat tedem seno atau mun sehari jam 11 tesunatan tedem. Ie teparan waktu kailulah. Ape jari niat ata mun sehari jam 11, ya Allah, ya Tuhan dekaji. Icanin tedem nike jari balung ibadah laun pemalem basang. Muburung jari mobah, bahkan sunat jari tedem. Tutur boyong pahale. Lu kendeq lamun tedem jam 8, araq karuan, mun tedem mun sehari, rezeki turang, malaikat kan bagi rezeki mu pelinggih sami, mun sehari, saya bem rezeki, kan bukan mun sehari. Lamun tedem jam 9 tiang pelungguh sami, ya aran sakit aran niki. Nah, jari tetesunatan waktu kailulah jam 11 istirahat, jari balonget laun bian, jari balonget ibadah laun araq ise magrib tiang pelungguh sami. Nah, niki niat tedem kadin jari ibadah. Ajibtu likulli mu'min khair, kepengaq siq panjak kaku saq Islam, kini selapuq jari solah isiq. Laguq tiang pelungguh sami mun sehari, mun sehari, wah, boy araq niat, semeno-meno, anu. Pokok tedem, dang tedodok menggah. Tara diri di tebani. Nah, manik Allah, manik malaikat jok Allah Taala, fayaqulu. Aoq leq onim saq nunas atau ngendeng tie malaikat, qad ghafartu lahum, wah taq ampunan panjak kekuah, manik Allah Taala. Nah, jari sendeqman tiang pelungguh sami tetunasan siq malaikat, wah taq siap atau wah taq tetampunan siq Allah Subhanahu Taala. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami kurangi dose, loeqan pahale tiang pelungguh sami. Nah, lantaran kembe? Lantaran lemaq leq jelo akhirat, kullun nasi ja'i', manik Rasulullah. Selapuq manusie seno dinaraq ndeq lapah lemaq to akhirat. Mbe lapah meleq ngenam, mbe lapah bekembe leq nasi lemaq leq akhirat. Sai ndeq lapah meno? Illal anbiya, kecuali para-para nabi, jaq ican ndeq lapah, jaq ican ndeq meleq ngenam. Ie saq ndeq lapah. Dait waliman shoma Rajabin, dait dengan saq puase bulan Rajab, ndeq ne kican siq Allah Taala meleq ngenam, maling ndeq ne kican jaq lapah to leq akhirat, ndeq meleq. Persiapan diri ya. Tiang pelungguh sami. Ya kan lamun lalo turun Bani sepuh malem at meleng. Si piaq makanan aja sanggup turun. Mangkin ji sanggup tiang sendiri ndeq bani ya persiapan. Silaq Rajab. Laguq ndeq kau betenaq. Sekolah kau matur kelebihan di bulan Rajab. Nanggaq ndeq lapah ndeq beleq ngenem leq male akhirat. Dengan saq puase bulan Rajab dait para anbiya, angkaq cobaq berajah-rajah. Lagi ini ya, laguq lamun kuat menggah puase jaran dende. Lontain manuk umparan gunung susah ati sih. Nah, ni ruan kelebihan leq dalem bulan Rajab. Lobe kemelet ngenem, lobe kemelet ngenem waktu sakaratil maut, lobe kelapah waktu sakaratil maut. Angkaq manik Rasulullah, "Man arada," sai-sai kayun, sai-sai mele rahah fil mauti, ya seneng lemaq wasa mati, manik Rasulullah. Wal ju', malik saq ndeq lapah waktu sakaratil maut. Wasyarab, malik saq ndeq meleng enem lemaq sewaktu sakaratil maut. Wa kharaja ma'al iman, serte sugul manusie seno ade tekadingan umur insya Allah taala ndeq belas ndeq timaq. Laguq sai no, fahtarimu hadza syahr, kaden hormat tiang pelungguh sami eleq bulan Rajab. Mbe tat hormat? Puase leq bulan Rajab. Insya Allah ndeq ta meleng enem lemaq sakaratil maut. Insya Allah ndeq ta lapah lemaq sakaratil maut. Saq puase telu jelo. Berembe kayun. Nah, inilah ruan kemuliaan, ruan keagungan, ruan ketinggian leq bulan Rajab. Tiang lie kan rah bimakna rahmat Allah Taala. Allah Taala baice rahmat saq kediq jari lueq tiang kelebihan. Fadilah tadi sebut aran tiang pelungguh sami walesir kari katu mati. Wah, piti saq kediqan, mulian pahale ya. Anu walesir ta serepek ka. Lamun dem taun dateng, ama kake malaikat mutau ta tebadaan. Berajah puase bulan Rajab. Mu emah tang dateng, mu kepanak tiang. Di tang dede tiang. Nereke rasa, nereke tiang. Menunin tang pajar. Ade saq dipanas. Mu kicang. Rasa, nereke tie, unin kene tiang. Nah, iye taun babul dodok amu sepanas. Tiang asar-asar maniki. Kari wah hingga sasa. Mbe leq panas selamet puase. Malah ngelet bosang tiang pelungguh sami. Ida. Nah, ni ida panas nerake basang. Nah, lamun waktu dait panas sakit tiang, panas bosang tiang pelungguh sami di dalam puase, haram ya ambu api nerake. Wan, alhamdulillah. Mudah-mudahan. Nggih. Iye, wah idap panas nerake. Berembe idap kire-kire. Mindah. Tiang datang tak sama yang au. Panas, oke, tiang nane nerake, panas nerake, kepanas nerake, unin tang golam-golam, ya. Alhamdulillah. Bau jari tumpu. Wa syifaun lima fis sudur. Ape ya tom kadun asma Allah nu bau jari oat. Yang kadun oat panas tiang bau. Yang kadun leq penyakit bau. Yang kadun kali seliwat leq kubur seneng bau. Lantaran asma senu empi ya tom kadun bau doang. Tiang pelungguh sami. Jadi solah nenten tangkap. Angkaq solah niki, solah wah niki. Ye solah mudahan saq jari ibadat serte terima ibadat pelungguh sami. Nggih, nggih, nggih. Kita Nggih. Alhamdulillah, syukurillah. Nah, nilah ruan kelebihan leq dalem bulan semangkinan niki. Kedue, J. Huruf Rajab penuh bimakne J. Ape kenen J? Jilmul abdi, tiang pelungguh sami wah kecolaq, wah taq ngoter leq dalem dose tiang pelungguh sami. Bekecipung leq dalem dose, ie ketemanikang siq Allah Taala bulan Rajab niki, "Wasari'u ila magfiratin mir rabbikum," aruan taq pade tunas sampun, tulak ojok Aku, manik Allah Taala, "qabla an tamutu," saq ndeqman dateng mati. Lantaran tiang pelungguh sami wah bekecipung kecolaq leq dalem dose. Sai ndeq berdose kacat niki, ya? Ndeq araq ndeq berdose, toaq tanaq, kodeq beleq, lingsir maupun pemuda, ndeq araq ndeq berdose mangkin. Al mukmin wahin. Lantaran tiang pelungguh sami wah robeq, wah rabeq isiq dose. Wah robeq rabeq, lamun wah tekene rabeq, ndeq araq bon pinjaqan periris tiang pelungguh sami, wah lebung benang. Ndeq araq bon kerisaq, niki kan tekene robeq. Siq dosat meleng maupun ndeq meleng, mentangi maupun ndeq mentangi, tedeng maupun ndeq tedeng, wah, dose doang tiang pelungguh sami. Siq penuh dosat, nah, ie ketemanikang aruan taq tobat, Allah Taala. "Wa badiru bil amal saleh qabla an tasqilu." Nah, lamun wah tobat ojok Aku, manik Allah Taala, aruan taq tempade beramal saleh sendeqman dateng begabah. Lemaq mauq begabah, ndeq mauq tunas sampun. Kali siq begabah, ndeq tenget diriq bedose, lamun taoq begabah, siq tenget pegawean doang. Mun wah nenggale, mun tuah nowong, sai alo enget lemaq. Mun tuah begabah, ndeq araq dengan enget. Enget juk gabah doang. Sai berarti mana bang dengan, sai lalo sembahyang. Bare julu ni, serpeken ni julu, waktu nani saq araq ni. Lamun tuah repot tiang pelungguh sami. Nah, jari semakin sudah repot, ngumun ndeq araq, begabah ndeqman. Coba mentangi, ampun. Ini kan astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullah. Pas, siapa ndeq tao? Mun ndeq tao, je pelang kentok orang selapuq. Penter doang selapuq. Laguq tinggal tiang pelungguh sami ngamalan toq abot. Mentangi sai ndeq abot. Mun mentangi sai ndeq abot, sembahyang abot doang. Nah, ie sifat-sifat seno coba dadar sediq ini siq tobat, dini nyedi siq aiq, dini nyedi siq tanaq, terkecuali dengan tobat. Ar-ruju' ilallah, kenen tobat, kembali kepada Allah Subhanahu wa Taala, kenen sifat saq terpuji, telang sifat saq ndeq terpuji, sifat abot, telang jadi astagfirullahaladzim, astagfirullah. Muka panas sedih dengan nine mun beragi kadu sedih. Deh. Hei. Tobat. Nah, ie gawe tesuruq tobat aruan. Ya ayyuhallazina amanu, wahai panjak Aku saq beriman, saq sadu leq Aku, manik Allah Taala, tubu ilallah qabla an tamutu. Endeng ampun tulak jok Aku, manik Allah Taala, qabla an tamutu, sendeqman mati, lemaq lewoq mati, berembe tamaq endeng ampun. Ndeq araq jalan lemaq lamun uwah dateng mati. Wah karing susah doang, berembe kene ruwet, jeke cerengis cingak suretan tiang pelungguh sami lamun tuah sakaratil maut, jeke jero. Siq cingak ruen suretan tiang pelungguh sami. Diri andang pedas ruen nerake, kawan andang pedas ruen surge. Mukare nongaq bait tebus nyawa. Periksa ruen lain bilin tejauq, apakah iliyin atau berput lin tejauq? Ih, sebetulnya. Umpama serembat lon mati, ndeq. Meleng kan bapak, kembe serembat. Nongaq bae. Periksa ruan nyawa saq mbe leq tejauq siq malaikat. Apakah illiyin tegandingan tamaq jok kemanukan ijo atau putiq kenu atau kemanukan bereng. Lamun bereng lain tejauq to berput tipe. Lamun ijo len tetamaq jeto surge illiyin len tejauq, mudah-mudahan saq tiang pelungguh sami selapuq kadi saq bareng-bareng tame jok surge illiyin. Ndeq naraq enggaq anak terima. Mutuh mati, sendeqen nerake, sendeqen surge terima. Lamun tuah tiang pelungguh sami mati, ndeq naraq lain, sendeqen surge, taman-taman surge leq dalem kubur kenu, atau taman-taman nerake. Ye, balik base sopoq ulama Syaqiq bin Balah dalam kitab Sir Al-Qulub, manik Nabi, "Ahwalul abdi isnani." Kelakuan tiang pelungguh sami leq bangun dunie maupun leq dalem akhirat, dalem kubur, araq due kelakuan tiang pelungguh sami. Mbe due? Pertame-tame tande dengan solah leq bangun dunie, seneng leq dalem kubur, linul qalbi, aten maraq ibarat ban, mun tokol leper tuwes anu, mabengan. Jari ape saq unin dengan, ndeq putendang lalo, penting jagaq diriq. Nah, make mudah-mudahan tiang pelungguh sami kadin saq mauq saq teparan aran nafsu mutmain. Sekurang-kurang tiang pelungguh sami kadin saq tokolan nafsu mutmainnah, kendeq nafsu lawamah, kendeq nafsu amarah, kendeq nafsu mulhimah, ya panggilan nerake doang niki lelah lu teperbasaq ke macet tetuis. Mudah-mudahan kadin sekurang-kurang adalah nafsu mutmain, nafsu mutmainnah, radiyah, mardiyah, kamilah panggilan surge. Amarah, lawamah, mulhimah panggilan nerake. Nah, make elen mulai tepanggil siq Allah Taala jok dalem surge dengan nafsu mutmain, mutmainnah. Wah, ape jaq yan dengah taun terimaan tuate keke. Tesumpaq cemus. Pedaq lu dengan kepeng tuaq 5.000 siq beli permen, periaq kan dengan. Aran dose tebait sini, dose tiang pelungguh sami pahale ni, te tebe syukur saq tebe ken pece ramang. Sedekahin 1.000 due, isin beli permen, panas belum dengan. Baca istighfar. Ha. Tetep lali, tetep baca istighfar, istighfar. Lali tetep. Iye, aran jangkrik. Iye, aran jangkrik, papan tekelitik ngering, tekelitik malik ya. Iye, aran jangkrik. Kade tobat, tobat nasuhe. Kade kah tulakan, kadue kade tak kendeq angenan, katelu kade sakendeq perangen tak seno tobat. Araq kendeq araq dengan tetep perjelas robah diri. Lantar robah dengan ndeq tiniq tao terobah. Timaq burung bumi tetep ngaji lamun ndeq tao robah diri, ndeq tiniq. Terkecuali robah diri. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Kadin pade robah diri, mutuah robah diri, ndeq tecabut siq Allah Taala, lah nikmat suah tebeng, ndeq tebeng baik siq Allah Taala, karena tetep jagaq diri semait, pacut lu berobah jok ndeq pacu, araq kale tebait nikmat suah tebeng, aturan ndeq pacu, berobah. Nah, lamun toh tetep, insyaallah ndeq tebait nikmat suah tebeng siq Allah Subhanahu wa Taala. Nah, ni wah. Leq dalem saq tebiri, coba ajah diri, coba ajah diri, coba perintah diri. Man arafa nafsah faqad arafa rabbah. Kadit aru taun diri, kadit wikan Allah Subhanahu wa Taala tiang pelungguh sami. Nah, sampe batas wikan diriq, eleq rahasie seno, eleq diriq sampe rahasie endah kewajiban siq taun di, karena rahasie seno adalah sifat maknawiyah Wujud kiai kudrat iradat ilmu hayat sama basar kalam. Lamun rahasia dalam rahasia seno, ye teparan aran sifat maknawiyah, yaitu qadirun, muridun, alimun, hayyun, basirun, mutakalimun. Pitu tambah pitu jadi pire? 14. Terombok siq sifat salbiah lima, lima jadi pire? Nah, embe sifat maknawiyah, qidam baqa, mukhalafatul hawadis, qiyamu binafsi, wahdaniyah. Terombok sifat salbiah, sifat nafsiah sekeq, yaitu wujud. Sekeq tambah lima jadi enam, tambah 14 jadi pire? 20. Mbe len tame? Nganjeng rukuk sujud tokol len tame. Nganjeng yaitu sifat nafsiah, rukuk sifat salbiah, sujud lah sifat ma'ni, tokol lah sifat maknawi, mbe len tame? Allahu Akbar. Aneh, kesolah jari. Dinaraq pegawean ite. Nah, jari semata-mata sing nganjeng rukuk sujud, ya adalah sifat 20. Ya kan matang tiang pelungguh sami di batu, enggak ada jauh mati itu. Timaq bedoe kepeng, timaq bedoe sapi, timaq bedoe pari, dinaraq dengan jauh pari, dinaraq jauh kepeng. Yaitu sifat 20 doang kembulan dunia maupun akhirat tiang pelungguh sami. Enggak nak jauh. Nah, lamun ndeq jauh sifat 20, karare dunia akhirat tiang pelungguh sami. Nah, ye kan apabila nganjeng, ape unin pujian? La ilaha illallah. Apabila merukuk, Allah. Apabila sujud, hiya. Apabila tokol, qahhar. Dah jadi ye kan pegawean sembahyang kena araq pire? Araq empat macam. Bisa empat macam. Syariat, tarekat, hakikat, makrifat, nganjeng, rukuk, sujud, tokol. Araq empat dalam pegawean. Berembe? Ya. Nggih. Nah, jari ape kenan syariat? Khaufan linnar wa tama'an lissawab. Ni jarang pete pahale, kadim tejauq lin nerake. Ni syariat jalan pete. Tarekat ape gawe? Qurbah. Ni jalan rapet Allah Taala melalui sifat 20. Hakikat waslah. Ni jalan sampe jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makrifat. Nah, inilah perbedaan antara tanzih tasybih adalah melalui dengan angkaq dinaraq kanggo tadi sekeq-sekeq tiang pelungguh sami wajib adit betarekat, behakikat, bemakrifat antara begawe di dalam sembahyang. Syariat itu adalah wujud, tarekat yaitu qidam baqa mukhalafatul hawadis qiyamu wahdaniyah. Hakikat yaitu kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Makrifat yaitu qadirun, muridun, alimun, hayyun, wahdaniyah. Tekan jari bilin tame, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kan iye doang. Araq lain bacaan dalam sembahyang. Angkaq iye doang len tame. Yaitu Allah. Alif, lam, lam, he. He, yaitu kalimah le. Lam, yaitu la ilaha. Lam kaduen illa. Alif, yaitu Allah. Ye kan diri side makna paling solah siq bobok mandi adalah kalimah Allah. Ye paling solah. Walau wadaya la ilaha illallah. Wati wafat la ilaha illallah. Angkaq lawan gelombang. Ingat-ingat. Lah, unin ajo. Ajo betek ka. Ilaha, unin naik kawan. Illa, unin naik kiri. Allah, unin betek ki. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Berajo-berajo, udah tajah, tembuk-tembuk. Ah. Nggih. Gombe ya. Angkaq isolah nu. Oh, bagus. Kembali kauli fi'li. Nah, kadit bekalimah entat berajo, entat belampah. Kadit semet ajibtu li amrin kulluhu khair. Lampaq-lampaq pajak aku masih selapuq jadi pahale. Allah Taala. Syukur leq Allah Subhanahu wa Taala, iye kan perlu tiang mengalami jalan tarekat, jalan rapet jok Allah Subhanahu wa Taala. Angkaq demen mangun tame pawon jaba bini lagi, mun daraq terus lagi, at-tahiyatul mubarakatus, baca lepas salam jok Allah Taala. Lamun bait beras, bismillah, tawakal Allah. Baca bismillah. Lamun baca bismillah, bait beras ni ngentuh tenjulu lintan bait beras. Uduq julu, tambah beras. Kendiq diuduq kali saq berkat. Muande mama linggi, baca bismillah. Mu, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Baca. Mu tejaga siq Allah Taala melalui mereka, dem tebeng ngompet, dem tebeng raos dengan. Ande meraos dengan, kadang-kadang lapah ante lain tebeng lain, burung raos dengan. Tidak pelihara diri ya. Mu ande matoes, masalah nya bilin, kadim baos, Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta, ighfirli telu kali, iyo lin toes kerap buiten, insyaallah jari kifarat entah suatu di dunia, alhamdulillah kifarat diri ya. Kifarat antara tiang pelungguh sami melinggih satu tokol, kifarat jadi tokol di dunia. Ha, zakat pacuan, zakatu abdanakum as-saum, zakat badan nang puasa entan, temanik Nabi. Laguq ni abot bezakat, dia tak abot puasa. Zakat badan niki. Lantaran kembe, wah sekian bulan, sekian wah senang, wah sehat. Nah, kak mangkin tau ada jadi zakat. Zakatu abdanakum biqauli zakatu abdanakum bis saum. Lantaran sepuasa niki adalah jadi zakat badan tiang pelungguh sami yang kesebulan zakat tentang kede saabot bezakat. Kade semau pahala pada terdengar sasugih duit banda ni mun zakat tiang pelungguh sami badan zakat. Kade sehat, kade solah badan tiang pelungguh sami. Nah, inilah hikmat Allah Taala, aran tiang pelungguh sami saq teparan aran bulan Rajab. Pun sekedar niki, tadi gua 5.30. 5.30 lebih 5 menit tuah. Sekedar niki ya, tak ngiring kurang lebih tiang matur, musilaat ngiring zikir juluk oleh tiang pelungguh sami lumbar atau pamit tiang pelungguh sami. إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم شيء لله، لهم الفاتحة. ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah wa Adamu Safiyullah. La ilaha illallah Ibrahim Khalilullah. La ilaha illallah Musa Kalimullah. La ilaha illallah Isa Ruhullah. La ilaha illallah Muhammad Habibullah. Ilahi azhir al-azhar. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم، شيخ الفاتحة. ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، الفاتحة. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم إنا نسألك كفارة الذنوب سره وجهره ونيته ونيته وقلبه وقلبه. اللهم طول عمورنا وجد في قوة ودولة وإحسان. فتقبل دعاء بشفاعة النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم آمين يا رحمن يا رحيم. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وشر الدنيا وشر الآخرة. غفر الله لنا ولهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم اجعلنا من عبادك الصالحين. واجعلنا من العلماء العاملين المخلصين له الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ارحمنا باستجابة دعواتنا وقبول أعمالنا ونصيب أمورنا كلها يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين. آمين. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Para hadirin jamaah niki, lagi-lagi mudah-mudahan napi saq atur araq manfaat jok tiang sami. Wah tadi kita matur, kurang lebih mohon maaf, beribu maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.